ладоха. Мало кто Ӏарбо латто цигахь. Ӏарбо латто. Ӏарбо латто со. Ага, хьо цунна билггал ответ дезаш, хьо цунна тӀаьхьакхиа гӀерташ валахьа, хьо мел дукха вариант ю, хьан хьо цунна тӀаьхьакхиа, цунна ответ хьо каро. Да хьо цунна ответ дезаш вац, хьо лартӀа ван гӀерташ вац. Хетий хьо? Хьо хьайн тиларчохьа, Дала тилавеш галваьккхина дӀавуьгуш ву. Хьо Далла ца ван, хьо лартӀа вогӀур волуш вац. Хьо коьртаниг хӀун ду хьан йо? Хьан аз хийцар реза вац хьо. Хьан зуд дӀайоккхо, хьан дуьйцург суна ца хезо. ДӀаяккха, тӀаккха хӀун хилла цунах? Хьоьга хатта вариант ю со. Шен аз хазийта ваьхьаш воцу сага вац, цуьнан царна дийца хӀума дац. Ӏарбо, хьо Къурайш цӀийнах вуй? Ӏарбо дац, Ӏарболат ду цигахь дерг, Ӏарболат. Ӏарболат, хьо Къурайш цӀийнах вуй, бакъдерг аьлла? Къурайш цӀийнах вуй? ХӀаъ. Суна хууш хӀума. Муха вац, мотт тера ма буьйцу цара санна цхьа кӀедаш, цхьа лаьа бохуш. Дилла, суна хьанах тера буьйцу. Ӏарболат боху хӀун ду, земля арабов боху дуй? Дац, хьан гуьгӀа элементарно, хьан нохчийн мотт ца хаьа, Ӏарболат боху хӀун ду ца хаьа. Болат, Болат хаьа вайна, Ӏарбо. Болат хаьа, Ӏарболат, Ӏарбочун латта ду боху. ХӀан, хӀан, дац, хьан, Ӏарболат, и вай нохчийн цӀе ю, Ӏаьржа Болат ди, цунах кхоллаелла Ӏарболат дара, вай нохчаша лелош цӀе ю. Ӏарболат, Ӏаьржа Болат, чёрный Булат. За 46 лет первый раз вообще. Кхин дукха хӀума хазар ду хьуна, ИбрахӀим, хьо дуьйцу хьан йо? Не первичная руда. Болат бо. Чёрный Булат хуьлу, Ӏаьржа Болат хир ма вара тӀаккха. Хьо именно арабский Болат. Я, ИбрахӀим, гуьгӀа вай нохчийн матта Ӏаьржа Болат хила деза цигахь, но Ӏарболат олий вай сократить доккху, Джамболат, Ӏарболат, Самболат бохуш, цӀераш ца хеза шуна, шу ду да? Сокращать ма е. Да, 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 да. Вуьш хеза, хьайниг ца хеза. Не, ю иштта приём, ю иштта, цветочный, иштта приём, я шу лингвистический. Миловой цӀе йолуш цхьаъ вийца лаьара суна, Бийболат вой суна, Джамболат вой суна, Ӏарболат ца вой суна. Къурайш Гамболат. И шу нохчийн хӀумаш дац уьш, цхьа признавать ца до аса, и Ӏарболат сокращённый ду. И сокращённый доцуш Ӏарбой маттахь ду-кх и, считай, Ӏарболат. Земля арабов. Ну, хьайн иштта хета, хьайн иштта хилийта. Хьан мнение хийций ма дац. Шифроваться деш вац со. Валлахи, вац, валлахи, вац. Ас кху чохь шу цхьана запись хир ю. Ас сайн фамили, цӀе, тайпа, шадерг охьадийцина шуьга. А, это ба. Мила ву хьо? Ба, со ца кхийти. Ахи, тайпан мила ву эр дарий ахь хьо? Бисмиллахь. Эр дац. Дуй? ИбрахӀим, тайпа хила, нохчи хила ца веза. Дера ду, бацӀахь олуш хезий хьуна? ИбрахӀимига ас именно хьоьга масийтта аьлла, сайн тайпа аьлла, сайн тукхам аьлла, сайн фамили даже аьлла ас хьоьга. Юкъара вега ма ца ро. Ца хеза хьо юкъара вуьйла, и кнопка тӀе а таӀийта, тӀаккха ала. Аса ма Ӏуьрг юкъера вега хьо вари? Дера шу шайга цхьа алийта дохку моьтту суна. Шайн кхин дан хӀума ца Ӏаш, вы на личность переходите, вы на личность переходите. Шу декъаза синош дац. Шу декъаза. Микрофон, хьайн куд юьйцу а ца. Ӏуьрг юкъера, иштта гӀер ду тайпана юкъа. Суна кел дара иза, хӀинца дуккха а йоцуш хеза иштта Ӏуьрг юкъера. Вуьшта шутой бу уьш, иштта Ӏуьрг юкъера бу олу цара. Дела, ма дика ду, ма доккха дарж ду хьоьгахь дерг, иза микрофон дӀайийла. А, цхьа лишний раз, короче, аса цхьа дуьйцу лишний раз, со шуьга ладугӀуш Ӏаш ву. ИбрахӀим. Зохчийн некъий ву, зандхо ву аьлла, ас масийтта аьлла, масийттаза аьлла ас шуьга. Суна дуьххьара хезна шу. Ва ма ву, ва ма ву, молодец. Курейшит вац баха. ИбрахӀим, шуна виццалц, вицваллалц ай чу вогӀу со, это эш са кӀезиг кего шу, кего даьхча, эш лейтенант, майор, ефрейтор олий, звание лой. Аркхус, таза гӀан яьлла чу вогӀу со. Звание хьалаьллий хьуна? Да, хьан звук а дӀайоккху ас, аз хийцано хьоьца дийца хӀума дац. Салам, Азио. Хьовсуго звук дӀаяьккхиний. Тюрбан чухула юьйш верг вац цхьа, и цхьа муха эр ду. Я аз юьхь сип дӀай-сай ца ваьхьаш волу саг вийцина, дийца хӀума дац, декъаза саг сеца суна. Ламанхо хӀара курейшит вайшин реза вац боху. Аш суна цхьа вукху хӀумаш дийцаш, и звук дӀаяьккхича, суна ца хеза. Арбой болат вар. Хьовсий же, цӀераш йиций вар. Вица, ца вица, таг вацар, ладуьйгӀуш Ӏабихьара. ЦӀераш йойзу вай. Джамболат, Джамболат йойзу вайн YouTube чу видео. Короче, вайна кхин хӀун цӀе йойзу, Биболат йойзу, Хазболат йойзу, Хазболат удалой. Короче, да, кхийш таш варт из Болатах лаьцна, да, цӀераш йойзу вайн. Я Арболат цӀе юьйцуш хезний вайн, цхьанне дагадогӀуш. Вообще в жизни ца хеза. Арбой массо а агӀор, да, цара присмыкаться дан гӀерташ, и цӀераш придумывать еш, ну, и он ойуш бу ма сон. Пишу Болат хеза шун цхьанне. Ага. Муха, муха? Пишу Болат. Пишу Болат. Да, да. Абу Хурайра ца вуьйцу. И ма къиза хир ву. И цӀе, короче, хезаш яц, ну, Пишу Болат дукха бежнах вайн. Цхьа тӀемашна, да, цхьа писуш хаза. Абу Хурайра ву-кх и галаваца. ИбрахӀим, и делегаци кхидӀа йири а, ялх посол веана, короче, он движение ма ю, васа. Иза хӀун ду те? Мичара бу, муьлш бу? Ӏарбойн пачхьалкхашкара, Саудовский Аравия, Бахрейн, Махрейн, Египет, противоположный берег. Ганнибал Баррасам, къамел ано чу валгӀанчен. А вала ам дукха дӀаваьккхичи, схьаваьккхичи, цхьа дийца пайда бацар вега. И пачхьалкхаш яц, противоположный берег этого, кажется, Персидского залива. Уьш Нохчийчу баьхкина, короче, цхьа хабар хьатӀаваха баьхкина боху суна. ЦӀена ца летта те, тӀехьа цӀе летта лелаш бу те? Ама. Да, и схьахетарехь вай чохь дина къамелаш дацара, и иранцаш, шиъ бу, шу леладо, шу хьердойла нах, ай, ма хӀитта царна тӀе, вовшийн дон, бай агӀерташ нах бу цара, Ӏумар боху цӀе, я Абу-Бакар боху цӀе а ца туьйлу шайн цхьана а дена, Ӏайша боху бухале а ца туьйлу, уьш хӀинцале баккхий мостагӀий бу шуна вай бохуш, дуьйцуш долу къамел ладугӀуш бацара, уьш хӀинца Ӏарбой баьхкинчух тера ду. Специально, ну, и хабар дӀахазо. Чумаковций тоже связи был через Москву, скорее всего, Москва ю связь. Цуьнан я иза вистхилийтина. Шиъ буьйхамаш ю аьлла, хӀинца хӀуш шаьш лично хьаэр ду оцу цхьа болу нохчашка аьлла, да? Хабар хьалош баьхкина санна хета суна. Короче, братков кидают, да, получается? Да, шиъ, тӀе ма хӀитта боху цара, хьан вуьйцу со. Цига любой, суна хӀара вообще цхьа хӀара шайвала ваххабизме и пал суна цхьа осал маца хетта ю хаьий шуна. Вообще цхьа чекх ца гайтинчех. Оцу вай цӀа Кадыркехьара, Мишари гӀала хьакхийла болийна дагадогӀу шуна, Мишари Рашид ший. Цхьа ялгӀа а йоьлхуш, цигахь эшарш а лоьхуш. Вот примерно и хан юй полностью, и ваххабня 100% и гӀаьскхи, короче, и система хилар убедиться дира ас. И хьакхийла цара волича, юха хӀара бу, хӀорш буй, хӀара пехотинчий, уьш цига дӀа а оьхуш, оцу ХьажцӀа чохь нуй хьоьхуш. Полностью цигахь цаьрга догӀа хьалуш, короче, ша иштта цхьа шайга бег яьккхинарш схьагайта йолича цара, да, цу меттиг. Полностью, на все 100% цигахь. Я постоянно иштта хилла сан сомнение ши оцу хӀуманна, вот цу хенахь уже 100% иштта уверенно хилар со. Юха потом уже дӀа кего волча дукха хӀума хьадаьстала цигахь, дела. И тоьар суна вот и момент ю уже цаьрга. И Мишари ши, и Нашид ши, иштта пал кего волча. Интересно, ву хьан? Цхьаберш стаг йоцу, цхьа чӀогӀа юьхь тӀехь халвиъ къаьсташ мажош йолуш бу, цхьаберш жашта къеган мажош еш бу, да, цецбохур бу, шу нохчаш хилар хӀун ду, да, хӀара къаьхьа ма догӀуш, да, байкер санна мажош йолуш бу бохуш. Хьажа, суна схьахетара, обсудить еш хьал ду и видео, да, главный канал чу кхоьруш, аьтто болчо, а у вас хабар дуьйцу канал дац, и чу основной. Ну и делегация, видите? Да, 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 делегация шести послов. السلام عليكم. Бахрейн королю хьоьгара дукха салам маршалла даийтира. Шейх Насир, шейх Халид, сий хьавижа ши хьоьга дукха салам маршалла даийтира. Йох Ӏарбой пачхьалкхе, посол ши берриге хьо гала аьшша тахана хьо волчу баьхкина бу. Ӏарбой пачхьалкх тахана Россин регионашкахь Нохчийчуьра уггар хьалха регион ю, тхо дерриге цхьаьнакхетта иштта арадовла яр. Тахана Россин регионаш юкъахь хьо цхьаъ куьйгалхо ву, тхан пачхьалкхаш болу паччахьший я, вежаралла долуш я, чӀогӀа гергарло долуш я. Иштта регион тхан кхин яц. Гергарло чӀагӀдур ду вай сий дон, вай пачхьалкхаш сий дон. Вай гергарло чӀогӀа хьоьжу, вай цхьаммо дон хьийзо лаьцна дон, вай лаьцна. Сауди посоло баша, Сауди кхаьчча санна хетачун, Сауди КаӀба тӀехь долуш санна хаза маьждиг дина хьая. После хаза маьждиг дина дац шен бу. ХӀей Делаца ийман диллина бусалба нах, кхералаш цу АллахӀ Делах, кхера ма-деззара, кхана догӀун долчу къематденна шаьш хӀун кечдина хьовсалаш боху АллахӀ Дала. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала боху шуна, хӀей шен лай, дуьнен чохь хьо шех кхерахь, къематдийнахь ша хьо паргӀат воккхур ву хьуна. Дуьнен чохь хьо паргӀат лелахь, къематдийнахь ша хьо кхерор ву хьуна. Шех кхераш хилла волу шен лай АллахӀна дукха веза, и АллахӀ Дела цунна царна цхьаьна а ву хьуна. И АллахӀ Дела хьоьца валехь, цхьанна а хӀума сагатдан ца деза хьан, и АллахӀ Дела хьоьца вацахь, массо а хӀума сагатдан а деза-кх хьан. Цу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Цу АллахӀ Дала ша е бохуш хилла йолу дика Ӏамал йинчарах дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ويغفر المستغفر. Нохчийчу тхо догӀучу. دول كلها في روسيا الإسلامية. Россия массо а регионаш юкъахь нохчаш догӀучу хаза хеташ догӀу, тхайн цӀахь санна, цхьа Ӏарбойн пачхьалкхехь санна, я тхо чохь йолу атмосфера ю кхузахь бусалба динца. Дерриге а хьан тахана я ахь хьоьгуш долу къа, хьайн халкъ дуьхьий, тӀаккха Россин пачхьалкх гергарлонаш я, хьайн вежаршций, Ӏарбойн пачхьалкх паччахьций ахь дӀакхоьхьуш долу гергарлонаш. Шайн ден цӀа кхаьчча санна, шаьш ца бац. Кхечу меттехь ца хилла кхечу регионашка. Тахана аша дин деш долу ларамане, лелош долу дине тӀедоьгӀна я, цунна шуна Дала беркат до, шайн дахарехь я, Нохчийчуьра беркат меттиг ю. Я баьккхинчул тӀаьхьа дац. КаӀба уже йолуш ю, тидо КаӀба уже йолуш ю, представляете? И реплика йийриг, хӀума дийр дац, хӀара ду цара, дац, и я ваьхьана стаг хи суна вовза ца вуй сан, хьа. Иза хӀора шайна КаӀба йина, короче, шайна отдельно хьажий цӀа дан бохкуш бу хӀуш аьлла. Иза шу школа чу ца бохуш, хьан веза дарите, и гӀуллакх нийса хетар барите, шу аьлла. Дополнительный вопрос: и КаӀбера тӀулг цара шайца ца беана теша? Цунна цхьа хӀума хаьа, оцу ахчана тӀе даьлча ма чӀогӀа оьздангалла бу и нах. Шаьш ма-барра гучубой бу. И бизнес-проект схьа яккха еза, и поток ахча дуй, тӀаккха гур ду нах. Ваха бетар бу тӀаккха, духсе, соьман тӀе даьлча. Шуьца хӀунда баьхкина хир бу аьлла хета шуна? Делац, что на фоне событий, скорее всего, ну, это связано. Аш хьахи движение яцара. Иза хир ду, кхин хир ду. Ӏаш болу, Telegram дӀайуьйш, YouTube дӀайуьйш Ӏаш болу нахана геш кхидӀа а спектакль шу хьел кхета суна, дӀачӀагӀбеш, тӀечӀагӀбеш, кхин цхьа информация йоцуш, хӀокхара чу еттачуьнга йоцург, цхьа дӀайса хьажа вариант йоцуш, Аллах реза везий бохуш, дац, зомбирование юкъа продолжаться деш. Это еш, горги батош йолу, и Ӏарбой, и зударий куча шо чу яьккхинарш, 100% через Москву баьхкина аьлла хета суна. Самолёт чохь и куча маш тӀе а переодеться а дина, подозрительно бетош яра церан. И вукху нанах тӀехьа шуна хьаьхна, зуда ца а шуна дара, короче говоря, с низким тестостероном, да, с внешностью. Вай цӀера нах бац строитель, особенно церан спонсор, шу положение цхьа дика ца кхеташ, хьал долуш хир ду. И насколько рискованно ду и Ӏарбой КаӀба копировать дер дац. И тӀаьхьа бусалба дине баьхкина, шуьца къаьстина ву. И иштта мегаш делахьара, и шен лулучу и копировать дер дӀалела мегаш делахьара, дукха нах, дукха бусалба нах, шен-шен пачхьалкх шен копировать дар ма яра. Кегий долуш цхьаьна чохь дуьйш ховчу юуш молуш аьлла, мехчой бу связи ваьлла, вообще полностью зомбирован, ну, от и до, короче говоря, да. Так, видеосвязь хьалта ма ду туда-сюда, ас баш кер наколка этана сайн, так чётко дон, да, белш тӀе борзина сайн бохуш, иштта хьийзош шу дац, короче. ХӀун дина, наколка этна, а, наколка этна, бас, хӀун ди чу ду, короче. Шу пайхамарна мегий бӀаьрг суьрма хьакха, кега хьакха, дон, да, наколка чу ду ас бохуш, иштта хьийзош шу суна. И деретан, яц, деретнах боху. А, дах цӀа воло, дон, цӀа, цӀа воло, цӀа. ДӀа мо йохкуьйту, дон. Ас боху, собар де аш, бац, дон. Шу цӀа йолу и полицин равах дӀайоккхур ю тӀаккха, дон. Наколка лело сайн луъург лело, йиш хир ю сан боху, цхьа. Специально дац, ша дуьйцуш ву со. Цец, иштта цец воккхуш, шокировать деш, короче. ХӀинца, короче, Кхуга тӀаьхьа вал со ба, ас дац накол, короче. Вообще, дон, да, тёмный бу уьш, дуьйцуш санна доцуш. Хьан пещера чуьра аруьйсуш санна, короче, дац. Иштта кхетар-кх суна уьш, дон. Всё равно, хьокхучу хенахь обязательно и хьадис дац, и всё равно хьокхуш хилла аьлла, и дагахь хууш, хьан дуьйцуш хилча, йокъа хадара хеса. Да, это дагахь хууш дац, это да, да. Да. Цхьа эр ду цхьа, суна цхьа наколка яц сан дегӀа тӀехь. Ну, цаьрга хьашт дац, и санна йолу видеош гича, наколка, там, метташкахула чӀуг йолла карах долу дац, на ту цхьа дика болуш дон. Полностью оцу песочный бидончех дӀатаръелла йолу дац, короче, и хӀара куьйгалахь еш. Царна дог ийча, наколка дог догӀу, церан хӀуттаренна хӀуъа дан дог догӀу хьуна, дац, хӀара ЛДПТшникаш дон. Исламский ЛГБТ яржош йолуш. Аьмшина хӀумаш дон, нохчашна юккъехь даьржина долу война, цхьа хьалхе дуьйна вай дайшка ду бохуш долу хӀумаш, уьш долчух тера дац, окху молларш даьржина долчух тера ду-кх и цхьа цо хьадолу хӀумаш дуй. Уьш цхьа дикка геддина дӀацӀанъян езаш ю, шайла и чехарда ду. Какая-то ставшая женственная исламская умма хочет на кавказской, чеченской мужественности проехать, да, использовать. Ну, варе цхьа Закаевна юххехь лелаш вацара, ИбрахӀим са гитара лакхара хьерваьлла бохуш волу, цуьнан цӀе вара, цхьа старинный цӀа баш долуш. Хампаш варе, Хампа. Омар Паш, цхьа Паш варе. А, цхьа Паш вара, короче. Гини шун бат, вообще, короче, почти мажа йоцуш, дӀатесвелла, кепка, бейсбольная кепка а йоьхьа, лаьтташ ву дац Закин уллехь. ДӀацӀанлуш ю-кх, короче, гези дон шаьш. Хьан мел йосту, дӀагучу мел йогӀу, короче, маскироваться деш ю-кх, лехьал шайн дӀакхоьхьуш. Ас форум чу кхуссу шуна сурт. Рисково ду те, бусург сигнал дӀакхачча те, интересно. Афера, обман гучу йолуш ю-кх. Что-то не по сунне у дырас, на остинс. И глаза не подведённые, боя. Да. Там был да ломаться. Опасный чудо ломаться. Без тогда. До такой степени Ӏадийначух тера ду иза, шуьша кхуьйсу цо и маж яцийна, и облик, бусулба облик хийцар суна, нохчий облик тӀехь дац, даже холхуз куй тӀехь вахвайсан, коьртӀе, да, коьртӀе боккхуш болчу, болчу цхьа короткий куй хилар сан коьртӀе. Иза тӀехь дӀа а баьхкина, и бейсбольный кепка а тиллина, вообще ву. То ли ещё будет, а ты. Слава Израилю, бохург ду цара кестнах. Кутаеви видео гире он документально. Да, бунчур лаьц. Короче, там еле ваха луцунца дас ира загиротса. Вороватый, да, да. Там мелкий жулик, да, как глаз из-за луга. Уьглуьйхуш, дахкина, бац, мича эккхар бу цо. Шиш, да, тӀехӀотта, мира, журналист. Оха, выход мича вите, оха, мича удар ворте божа, да, савер, там, я лёг, шо, стак зело, и кварц, гири. Заикаться, да, бош, а вы, ну, цо, шиш, нет, тотак. А Ходорковский, олчух, на чох, кыр, кыр, а лецер, цо, вот. Кху де босс ма ву, куратор главный. ЦӀера молодчи во главе с Салахом Лубянским, кхара дуьйцург ма цхьаьна ду дуй, вукхара сианиш буьйцу, кхара сианиш буьйцу. Дац песенка одна и та же распределена у них. Контора, через два головы контора. Кем цхьаъ ву цига. Очевидно, он дуьйцу. Просто хӀун кхийр валар дацар, шайга хаттарш дан дуьйцу. Шайга хаттарш деш верг нохчи волахьара, дац, хӀинца, явно цхьа власть, цхьа кхеча. Ва, ша техаш, ва, чуьра ваьлча санна, кошалелха вара-кх, хӀун йила, ва, хьан муха ваьлла, хьо ала муха, хьо хӀун ала гӀерташ ву, хьо со мила ву хаьий вообще, хьо со тӀера-тӀера, хӀун адан синехь гагинера хьо бохуш, дӀаволур вара, ой, сразу. Вара дера, хечош охьаиза цо сразу ша дӀагойтуш, шен динарг гойтуш. Шен и дина аьлла, хьан а веана кхузахь, сионисташ, израильтянаш бохуш, Ӏаш ву, эхь дац цара, Дела дахьаш.